Өрө күрэхтэһии тугар. Хэттон килиадлы яаннаахтар анараа икки дорожканан бараллар. Хэттонтон тақа яаннаахтар бэтэрээ икки. Хаамай кытыы бэттэх бу. Хоту бараньер оператор Станислав Андросов Чурапчылыга. Яаннара ууллара сүүсүбэ Оттон килиадо яаннаахтар 105 киле. 105 киле. Яана ыарахан. Оттон татакка яаннаах спортсменнарга Станислав Андросов билиҥҥи таһынньамакка бэдишет баран иһэр. Хатим Рахматуллин 5 метрэ кэлэ ханньан олорор. Станислав Андросов 300 метрэ тиийэн ханньанна. Биэс метр иһин араас сыһыаттын быһалаах залбыт уһуна отучча метр буолуон сөбө курдук. Ыарахаппыт хаамтаран баран иһэр. Да, Станислав Андросов анньанан баран киһим баран иһэр. Кэтэҕин кэннигэ бараҕан маан дьэ ол баран иһэр. Станислав Андросов иккисинэн Дьэ манна судьуйалар түөрт киһи бүппүтүн кэнниттэн манна биһиэхэ туохтарын аҕалаҕа ол кэнниттэн биирдэ барабыт. Иннэ судьуйа хуруйар киһи баар да? Оны Дьөрө Станислав Андросов бара хаамтаран барыам баҕарар. Көтөҕөн ылла эмиэ дьэ уонна барда. Кэрэ судьуйалар результаттарын хайаарын эрэ. Икки арда 30 метр эбит оччоҕуна Станислав Андросов 9 метр 9 метр буолла. Урукку өттө кууллара 110 такайын киилэ курдук быһалаах этэ. Билин былаана 105 Прокопьев Мичил Уус Алдан 94 сыллаах Оттон килеттен яһнаахтарга 105 киле. Андрей Лазарев Ньурбалуха сүүрбалта биһон. Орда яһыңы уран мәриденен Бары тэбиссэҥҥэ 105 ровно. Бүттэхтэринэ барбыт тэбиссэҥҥэ хаалык. Уолаттар Улаксама. Приготовиться Тарабукини Егорову. Эрэ уол эмиэ көтөҕөн баҕарар. Станислав Андросов Чурапчы улууһа. Бу ыараханы көтөҕүүгэ диэххэ таас сиэхпит таас буолбатах тукул да буолуон сөп. Онон хапсаҕай киирсиитин түмүгүнэн эрдэ туораабыттар бу манна бастакынан хаҕыллар. Олин Хэтон килэтин үөһэ Давуд Колесов барыларын билэн баран Саҕайга бастаабытын быһыытынан Давуд Колесов хаама кэннигэ барыаҕа. Маннаттан эттэххэ сынньанар диэн буолуо гынан баран дьэ бачча ыарахан ыйааннааҕы атахха уура олорон иккистээн дьэ ойон турарга улахан нагрузканы көрсөр дьэ хаамтаран баран эрэр дьэ хантымыатарынан да быһаарсыахтара инньэ гынан маннык да хаамтар эмиэ Манна Рио чемпионат эриллээччи барбыта. Кыра-кыралаан хаамтаран баран иһэр. Станислав Андросов. Чурапчы улууһа. Дьэ, уонна Дьэ. Дохсуну көстүһэ. Станислав Андросов дьэ икки күннээх күрэхтэһиитин түмүктээтэ. Уонна атыттары Бэлэмнэнэллэр Роберт Тараб.